サイレント漫画オーディションコミュニティチャンネルイエイ、皆さんこんにちは、モッチです。Hey guys, your guide, Taiyo. 今日はこんな質問が寄せられたので答えてみたいと思います。Today we received the following question. プロのように正しい小回りやペース配分をする方法を教えてもらえますか？またどのような紙を使いますか？コマの大きさはどのようなサイズでページを作るべきですか？第5回サイレント漫画オーディションの応募テーマも始まってますので、おさらいを兼ねて丁寧にお答えしていきましょう。Since round 5 of Silent Manga Audition has already started, this is a great time for a bit of a review. So let's go. まず正しい小回りやページ配分に関してですが、プロの漫画家さんたちは、このようなコンテ、つまりネームを入る前にこのようなシーンを分けたネームチャート表を作ったりしています。For making a good page and panel layout, professional manga artists usually create a name flowchart before they begin work on the actual name. その方がページ配分をしやすく、何よりもネームができるのが早いそうです。This makes it easier to plan the pages and speeds up the name creation process. しかしながら、いきなりこのようなチャート表を作るのも大変ですので、その前段階として簡単なプロットを作ることが多いです。But making this name flowchart is not very easy if you're not experienced yet. So many artists first write up the plot in text form. 簡単なプロット作りはこんな感じです。This is how you create a simple plot summary. 描きたい面白さは何だ？ First, ask yourself, what do I want to show the readers?What is my manga's selling point? まずそれを簡単に書いてみます。Then, try to answer the following list. 続いて、いつ、時代。When, the time period. どこで、場所。Where, the place. 誰が、主人公。Who, the protagonists. なぜ、動機。Why, their motivation. 何をする、目的。What do they do, their mission. 立ちはだかる困難や敵は、困ること、悪役。What is the obstacle or enemy? その困難はどう解決する？達成。How do they overcome their goal and accomplishments? どんな始まり方か、出だしのシーン。How does it begin? The first scene. 結果はどうなるか、ラストシーン。What is the outcome? The last scene. これらの項目を、簡単に書いていきます。These are really simple questions you can answer quite easily. それをもとに Use your answers to fill in this form. それをもとにファーストシーン、 The first scene, 第1幕、 Event 1, 第2幕、 Event 2, 第3幕、 Event 3, ラストシーン and the last scene. 読めていくと、30ページ程度の読み切り作品の簡単なあらすじができます。これらが簡単なロットになっていきます。Now we have a basic summary for your 30-page one-shot.This is what we call a simple plot summary. こうしたプロットをまとめてから、シーンを割ったネームチャート表を作っていくと、ネームの段階で効果的な小回りやページ配分、コマの大きさの決定などができるという感じです。ぜひ参考にしてみてください。After creating this plot summary, you can create a name flowchart, which includes each scene spread into pages. This will help you to plan the panel sizes and page layout.For your name. Got it? ちなみに、19ページぐらいのネームチャート表はこんな感じ。And this is for 19-page name chart for a weekly magazine. 次に、原稿用紙の紙とサイズの質問ですが、日本のプロの漫画家さんは、それぞれ自分に合った紙を使います。画用紙だったり、検索紙だったり、様々ですね。ただしサイズはだいたいこのような規定のサイズになります。Then there's the question of the paper size.And what kind of paper to use? Many professional manga artists in Japan use whatever paper size matches their needs.And you can buy many different types of drawing paper, just generic ones, or the one of the most popular ones being the called Kent paper. But they are generally more or less the standard size, like this. 原稿用紙は基本雑誌やコミックスよりも大きいサイズとなります。これは印刷される際にどうしてもインクが滲むので、漫画の原稿用紙を縮小して印刷することで、できるだけ線をきれいに見せるという理由もあるかと思います。In most cases, artists use paper that is much larger.than a magazine or the comic books. In general, artists use paper that is much larger than comic books or the magazines itself. When a manga is printed, the art would look much better when shrunk, because it will hide tiny ink blots and so on. So, the artists draw the size much bigger and shrink it to make the lines as sharp and nice to look at as possible. もし原稿用紙が、雑誌やコミックスよりも小さいサイズであったら、印刷されるときに、拡大されてしまうので、よほど絵の上手い人でないとボロが目立つということがあるでしょう。If it was the other way around, if the paper was smaller than the actual books, then everything will be enlarged when it's printed.
That means any tiny mistakes you make will be really enlarged. You don't want that happening. ちなみに日本の、規定の原稿用紙は B5 サイズの雑誌に掲載されるときは 83% 縮小で印刷されます。参考になりましたでしょうか？ In Japan, artists use the B4 size paper to draw, including the trend marks. To fit manga magazines, which is B5 in size, the original artwork is shrunk down to 83% to fit the magazine. You can download the manga manuscripts templates from our websites too. I hope that helped. See you next time. バイバイ。Bye. 5周年記念だ。5 years. これで終わりましょう。